주신 하나님, 오늘 또 하나님의 말씀 가운데로 우리를 인도해 주심을 감사드립니다. Хороший Бог, мы благодарим Тебя, что сегодня Ты руководишь нас внутри Божьего Слова. 말씀을 들을 때에 나의 오래된 생각의 틀들을 내려놓는 시간 되게 하여 주옵소서. И пусть в это время, когда мы слушаем Божье Слово, все мои мысли останутся. 내가 알지 못했던 세계에 대한 눈을 여는 시간 되게 하여 И, 주옵소서. Господь, пусть это станет тем временем, чтобы открыть глаза к духовному миру. 그래서 하나님이 내게 들려주고 싶어 하시는 그 말씀을 올바로 깨닫는 축복의 시간 되게 하옵소서. И, Господь, пусть это станет тем благословенным временем, чтобы понять и осознать Божие Слово. 그래서 나를 회복시키고 나를 살리고 현장을 변화시키는 응답을 누리는 시간 되게 И, 하옵소서. Господь, пусть это станет тем временем, чтобы наслаждаться тем Словом, которое восстановит меня. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. В имя Иисуса Христа молюсь. 아멘. Аминь. 명절이라 고향들 많이 가셔서 예배에 많이 참석 못할 줄 알았더니 오늘 또 많이 참석하신 우리 성도님들 때문에 일단 하나님이 또 이 시간 예배를 통해 저 영광을 받으실 줄 믿습니다. И я верю, что в этот день праздника Бог вам даст огромное благословение. 고향에 가셨어도 지금 예배 드리고 계시겠죠. Конечно, даже если есть верующие, которые сейчас уехали по своим родным домам, и они все равно слушают богослужение в это время. 자, 우리 성도들이 반드시 알아야 할 세 가지 중요한 내용이 있습니다. И есть три очень важных содержания, которые наши верующие должны обязательно знать. 우리가 너무 자주 듣는 단어이기도 하고 내용인데 또 잘 모를 수도 있는 부분이 있어요. Бывает, что это слово мы слушаем часто, но в основном мы можем неправильно понять это. 그게 뭐냐면 성령 내주, 성령 인도, 성령 충만이라는 내용입니다. И это содержание, что пребывание вместе с Духом Святым, руководство Духа Святого и также преисполнение Святым Духом. 그러니까 이건 성령이라고 하면은 그것은 하나님의 영 이런 것으로 알고 있죠. И мы можем понять, как это Дух Святой, Дух — это Бог. 근데 그 하나님의 영이 내 안에 나의 삶을 인도하고 또 그것이 내게 충만하게 있다라고 하는 것은 또 다른 얘기잖아요. Но то, что Бог вместе со мной, это еще другое немножко объяснение. 황금이 뭐다 아는 거 하고 황금이 내 것이 되고 황금이 내가 그걸 가지고 활용하고 있다 이거하고는 또 다른 얘기잖아요. Это разное, то, что мы знаем о золоте, но мы ее не имеем. Это другое. 자, 그러면 성령 내주부터 한번 봐야 되겠죠. И давайте рассмотрим начало с пребывания с Духом Святым. 성령 내주, 성령이 내 안에 임한다 이 말은요, 내가 믿음으로 주어지는 선물과 같은 겁니다. Это как Божий подарок, то, что Дух Святой внутри меня, это как то, что я получил спасение. 그래서 사도행전 19장 2절에서 뭐라고 하냐면 너희가 믿을 때에 성령을 받았느냐 이렇게 물었거든요. И даже Деяние в 19 главе во втором стихе об этом говорится. 우리가 예수가 그리스도구나라고 깨닫는다면 그 자체가 이미 성령이 내 안에 들어온 것이다라는 거죠. Когда мы понимаем, что Иисус есть Христос, примем Его сердце, это значит то, что Дух Святой уже внутри меня. 그러니까 여러분이 내가 성령을 받았나 안 받았나 의 기준이 방언이 아닙니다. Критерий, получили ли вы Духа Святого, или это не то, что вы молитесь на иных языках, 어떤 신비한 체험이 아니에요. или это не какое-то сверхъестественное испытание. 그 기준은 내가 예수가 그리스도로 믿어지느냐 하는 것이 기준입니다. Критерий этого то, что верю ли я в то, что Иисус есть Христос. 그래서 고린도전서 12장 3절에 이렇게 말씀하고 있어요. И поэтому от 1 Коринфянам 12 главе в 3 стихе говорится так. 성령으로 아니하고는 누구든지 예수를 주시라 할 수 없느니라. Что без Святого Духа никто не может принять Иисуса Христа как Господа. 고린도전서 5장 10절에도 이런 말씀이 있어요. И также 5 глава в 10 стихе говорится так. 하나님의 아들을 믿는 자는 자기 안에 증거가 있고 이렇게 나와요. И здесь говорится те, которые верят в Божьего Сына. 예수가 그리스도라고 믿어진다면 이미 그 사람 안에는 아주 확실한 증거가 하나 있습니다. 그것이 성령이 내 안에 있다라는 거예요. Человек, который верит в Иисуса Христа, у него есть такое свидетельство, что в нем есть Дух Святой. 많은 사람들이 성령 받겠다고 해놓고서 이 그리스도에 대한 이해는 안 되고 뭔가 신비한 체험을 하려는 그런 경향을 가진 사람이 많거든요. Очень много людей, которые хотят испытать Духа Святого, имея без Христа, они идут в другое место. 그거는 성령에 대한 이해가
잘못됐기 때문에 그렇습니다. И это те люди, которые неправильно поняли о Духе Святом. 여러분 삼위일체라는 단어 많이 들어봤죠? Вы много раз слушали о триедином Боге. 하나님, 그 다음에 예수님, 그리고 성령님. 이게 하나라는 거잖아요. То, что триединый Бог — это Бог, Иисус и Дух Святой. 이 하나가 어디에서 일치되냐면요. 그리스도라는 비밀 안에서 일치되는 겁니다. И внутри тайны Христа это все становится как одно. 하나님은 그리스도를 보내셨고 그리스도가 오서 십자가에서 당신의 구원을 완성했고 그리고 성령님은 그 그리스도를 알도록 하고 있는 것이다. 이렇게 해서 그리스도 안에서 성령 삼위일체가 이해돼야 되는 거예요. И человек должен понимать о триедином Боге правильно, то, что Бог, Христос, а потом Дух Святой. 자, 두 번째 성령의 인도는 뭐냐라는 거예요. И второе говорится, что такое руководство Духа Святого. 성령의 인도라는 것은 바로 그 하나님의 구원 계획을 이루시는 하나님의 그 계획을 따라가는 삶입니다. И это жизнь человека, который следует по Божьему плану. 그래서 하나님의 계획이 기준이 되는 거예요. И поэтому Божий план становится основным критерием. 여러분 성경을 기록한 목적이 뭘까요? И для чего написана Библия? 성령을 기록한 목적은 영혼 구원입니다. Библия написана ради того, чтобы спасти душу. 자, 그래서 우리가 말씀을 통해서 하나님이 우리를 구원하시려고 하고 그것을 위해서 많은 사건들을 허락하셨구나. 이렇게 깨달아질 때 그 사람은 성령 인도를 잘 받고 있는 거예요. И через Божьего Слова, когда человек понимает, что Бог все для меня есть план, это человек, который хорошо находится в руководстве Духа Святого. 그래서 성령 인도의 기준은 사실은 말씀 인도입니다. И критерии руководства Духа Святого — это Божье Слово. 하나님의 말씀이 막 잘 내게 깨달아지고 하나님 말씀 들으면 뭔가 믿어지고 말씀 들으면 은혜가 되고 그러면 그 사람은 성령 인도를 잘 받고 있는 거예요. Если человек, слушая Божье Слово, начинает верить и ухватывать за это, значит, он хорошо получает руководство Духа Святого. 그러니까 성령 인도 잘 받은 사람 특징이 있어요. 예배가 굉장히 행복해요. И особенно человек, который преисполнен руководстве Духа Святого, он счастлив во время богослужения. 왜냐하면 하나님 말씀 듣는 시간이기 때문에. Почему? Потому что это то время, когда он слушает Божье Слово. 그리고 성경 말씀을 읽을 때 이 말씀이 내게 거부감이 없어요. 이게 성령 인도 잘 받는 사람이에요. И когда человек читает даже местописание из Библии, тот человек, который действительно получает руководство от Духа Святого. 왠지 성경 말씀을 보는데 막 어떤 건 보는데 막 열받고 막 화가 난다. 그러면 이 사람 성령 인도를 잘 못 받고 있는 거예요, 사실. Есть какой-то человек, который читает местописание из Библии, он начинает злиться. 그러니까 성령 인도 받으려면 특징이 뭐냐? 내 생각이 내려지는 겁니다. Особенность получать руководство Духа Святого нужно, чтобы этот человек оставил все свои мысли. 성경을 읽으면서 화가 난다. 이건 무슨 얘기냐면 성경이 나를 막 화나게 한다가 아니고요. 내 생각과 말씀이 안 맞으니까 거기서 답답해가지고 화가 나는 거거든요. 그 내 생각이 내려지는 거. 그게 성령 인도를 잘 받는 사람이에요. А почему человек, читая местописание Слова Божьего из Библии, начинает злиться? Потому что у него есть свои мысли, которые не совпадают с Божьим 그러니까 Словом. 복음의 말씀을 들으면서도 이게 부담이 없고 맞아. 그러면서 끄떡끄떡하고 참 말씀을 들으면 힘이 나네. 뭐 이랬죠. 성령 인도를 좀 잘 받고 있는 거예요. А человек, который слушает Божье Слово, начинает соглашаться с ним, значит, тот человек, который правильно получает руководство Духа Святого. 여기 계신 여러분의 표정을 보니까 성령 인도를 잘 받는 표정입니다. И сейчас я смотрю на все ваши лица, вы те люди, которые хорошо получаете 뭔가 руководство 막 Духа 화가 나고 Святого. 얼굴이 빨개지고 막 승질나고 이런 분이 한 분도 안 계신 거 보니까 이제 성령 인도를 잘 받는 거죠. И вы хорошо получаете руководство, потому что среди вас нет людей, которые злятся. 자, 세 번째는 성령 충만입니다. Третье — это преисполнение Святым Духом. 성령의 내주, 성령의 인도 이해됐죠. 근데 성령 충만이 왜 필요할까요? 하는 거예요. Пребывание с Духом Святым, руководство Духа Святого. А тогда зачем нужно преисполняться Святым Духом? 성령 충만이라고 하는 것은 파워를 의미합니다. 힘이거든요. И это обозначает силу. 여러분 그 충만하다고 하는 것은 어떤 일을 해낼 수 있는 능력이 그 안에 넘친다라는 거예요. Говорится, что внутри этого есть сила, которая может это. 왜 성령 충만이 필요할까요? И почему нужно преисполняться Святым Духом? 바로 뭔가 내가 해내야 할 사명이 있기 때문이겠죠. Потому что у меня есть предназначение, которое я должен выполнить. 그래서 성령 충만은 바로 세계 복음화 때문에 필요한 겁니다. Преисполнение Святым Духом нужно, чтобы евангелизировать весь мир. 예를 들어서 나는 뭐 예수 믿고 구원받고 행복한 거로 난 좋게 나는 굳이 뭐 전도 선교 세계 복음화 관심 없어 그러면요 성령 충만이 이분에게는 없는 거예요. И у какого человека нету
преисполненное Святым Духом, у того человека, который говорит, я получил спасение, мне все хорошо, и на этом все 그러니까 우리가 достаточно. 신앙생활 하면서도요, 이 전도 선교에 관심이 안 갈 때가 있어요. Бывает, что когда мы ведем верующую жизнь, мы не интересуемся миссионерством 그게 и 성령 проповедованием. 충만하지 않아서 그렇습니다. И это потому, что этот человек не преисполнен Святым 성령 Духом. 충만하면요, 예수님이 그랬어요. 예루살렘에서 사마리아, 유다 땅 끝까지 이르러 복음의 증인이 되게 될 것이다. 이렇게 했어요. Иисус сам говорил, что ты станешь свидетелем от Иерусалима, Самарии и самой до края земли. 그러니까 성령 충만하게 되면요, 말하지 않아도 막 이 전도 선교의 마음이 불타요. И когда человек преисполнен Святым Духом, даже если ты ему не говоришь, этот человек уже горит в сердце ради проповедования и миссионерства. 그러니까 예수님이 우리에게 성령 충만 받아라 이 말은 바로 그걸 염두에 둔 겁니다. И почему Иисус нам говорил, преисполняйтесь Святым Духом ради этого? 그러니까 우리가 성령 내주 이해됐고 성령 인도 이해됐죠? 이제 성령 충만해야 될 이유가 있는 겁니다. Есть причина пребывания вместе с Духом Святым, также руководство Духа Святого и также преисполнение Духа Святого. 그래서 성령 충만 이렇게 표현하잖아요. 성령 충만하고 싶어야 된다. И нужно, чтобы человек захотел преисполняться Святым 난뭐 Духом. 전도 선교해야 되겠는데 막 이런 마음이 있으면 하나님이 그 마음에 그걸 감당할 능력을 주신다. И человек даст этому человеку силу, чтобы он смог выполнить свою миссию ради проповедования и миссионерства. 그래서 성령 충만한 사람 특징이 있어요. И есть особенность человека, который преисполнен Святым 나 Духом. 중심이 아니고 현장 중심이 돼요. Говорится, что он не центр себя, а центр мест действия. 성령 충만한 사람은 사람 중심이 아니고 하나님 중심으로 바뀌어요. Человек, который преисполнен Духом Святым, это человек, который в центре Бога. 성령 충만해야 문제 중심이 아닌 언약 중심으로 가요. И преисполнившись только Святым Духом, этот человек находится не в проблемах, а внутри центра завета. 그러니까 구원 받고 말씀이 참 은혜도 되고 하는데도 성령 충만하지 않잖아요. 그러면 이게 사람 중심, 문제 중심, 그 다음에 나 중심으로 자신도 모르게 갑니다. Есть один человек, который даже получил спасение, но он становится центром себя и центром другого. 충분히 이해되셨죠? Не 무슨 понимаете, 말인지? о чем я? 자, 그렇다면 오늘 본문의 말씀은 무슨 말씀입니까? Если так, сегодня кафедральное местописание о чем нам говорит? 그야말로 이제 성령 충만한 상태에서 감당해야 할 은혜의 설명을 얘기합니다. Здесь говорится о той благодати в человеке, который уже преисполнен Святым Духом. 그냥 복음이 아니라 나의 복음이 돼야 된다. Не просто Евангелие, а нужно, чтобы стало моим Евангелием. 그리고 그냥 나의 복음해서 좋아요가 아니고 그 예수 그리스도를 전파하는, 그걸 전하는 삶으로 가야 한다. Не только то, что это стало моим Евангелием, а нужно, чтобы мое Евангелие перешло на то, чтобы передавать об Иисусе Христе и другим людям. 이게 바로 성령 충만한 사람의 삶입니다. И это жизнь человека, который преисполнен Святым Духом. 그래서 성령 충만한 사람은 계속 이 복음 전하고 싶은 마음이 계속 생겨요, 이렇게. И человек, который преисполнен Святым Духом, он всегда будет хотеть проповедовать. 자, 그렇다면 우리가 어떤 복음을 전해야 되는가 하는 거죠. 이거 전하고 싶으니까 그 복음, 전하고 싶은 복음에 대한 이야기를 세 가지로 나눠서 И 설명드리겠습니다. здесь я вам объясню в 3 пунктах. 첫째는 영세전에 감추었던 나의 복음입니다. Говорится, что мое Евангелие, которое было сокрыто со 자, времен. 영세전에 감추었던 복음은 도대체 어떤 복음일까요? А что за Евангелие, которое было сокрыто со времен? 여러분, 이 복음이라고 하는 것은 영세 전부터 준비됐던 복음이에요. И это Евангелие, которое было приготовлено с самого начала от вечных времен. 아담과 하와가 창세기 3장 사건으로 타락했어요. 그때 바로 하나님이 주신 답이 있잖아요. 여자의 후손이 와서 뱀의 머리를 짓밟을 것이다. 그게 처음부터 우리에게 준 복음이에요. И Адам и Ева, когда согрешили, Бог им дал послание Бытие 3:15, что семя женщин — это и есть Евангелие, которое Бог дал с самого начала. 나의 복음 중에 이 영세전에 감춰준 나의 복음은 뭐냐면 사단을 이기는 그 비밀이 그리스도 안에 있었구나. 이것이 나에게 왔구나. 라고 깨달아지는 거예요. И это человек, который понимает, что мое Евангелие — это то, что внутри Христа, который Бог пришел для того, чтобы меня спасти. 그래서 이 사단을 이기는 이 복음을 깨달은 사람은요, 세상에 대해서
두려워하거나 속지 않습니다. И человек, который понял об Евангелии, он не обманывается и не боится этого мира. 그 나중심 될 수 없지요. И этот человек не будет становиться центром себя. 물질이 필요하지만 물질 중심은 되지 않습니다. Конечно, материально необходимо, но он не становится центром материальных 성공이 вещей. 필요하지만 성공 중심은 되지 않아요. Конечно, успех он нужен, но этот человек не становится центром 이게 바로 успеха. 사단을 이기는 방법. И это способ, чтобы одержать победу над сатаной. 막 우리가 사단아 물러가라. 그래서 사단이 뭐 물러가는 게 아니고요. 사단이 던진 그 메시지에 걸려들지 않는 겁니다. Кажется, не то, что когда мы говорим «сатана, отойди», а то, что мы не обманываемся тем посланием сатаны, которое он нам дает. 출애굽기 3장 18절에 희생제사라는 말씀을 처음부터 주셨어요. И Бог с самого начала дал о крови жертвоприношения, исход 3:18. 인간의 죄 중에 가장 심각한 죄는 하나님 떠난 원죄거든요. 이걸 해결하는 그리스도를 우리에게 주셨다. Самый большой грех человека – это то, что первобытный грех, и Бог дал с самого начала ответ разрешения. 그 말은 무슨 말이에요? О чем это говорится? 우리는 하나님과 분리될 수 있었던 그 죄가 이제 우리에겐 사라졌다. 그 나는 하나님과 만나는 것이 아무 문제가 안 된다 이런 거예요. Кажется, что теперь мои грехи прощены, и ничто для меня теперь не становится проблемой. 그래서 우리는요 용서받은 의인인 겁니다. И поэтому мы те уже праведники, которые получили прощение. 뭐 우리가 완벽하진 않아요. 인격이 완벽할 수는 없어요. 그러나 그 인격이 완벽하지 않은 것조차도 하나님은 아시기 때문에 그리스도의 십자가는 그것까지도 다 해결해 주신 것이다. Говорится, что наша индивидуальность, она несовершенна, она не может быть совершенной, но Христос, зная это на кресте уже разрешил это. 사람들이 이런 말을 하더라고요. 아 목사님 죄책감 안 느끼면 죄를 계속 짓는 거 아닙니까? 그런데 그거는 아니에요. И многие люди меня спрашивают, пастор, говорит, а если не будет чувства вины, что тогда? 하나님의 자녀가 됐다는 그 신분을 알게 되면요, 하나님 자녀다운 삶을 살려고 하는 것이지 죄를 밥 먹듯이 짓지 않거든요, 절대. И человек после того, как становится чадом Божьим, он начинает жить подобно ему. 그래서 우리가 원죄가 해결됐다는 얘기는요, 그 자범죄를 일으킬 수 있는 그 근원도 사실 사라졌기 때문에 나도 모르게 가진 한계들이 서서히 하나님이 은혜로 넘어가게 되는 거예요. И по правде, после того, как я становлюсь чадом Божьим, всем, даже и мирское, и плотское, все становится внутри этого. 그래서 어떤 사람이 그러더라고요. 원죄는 하나님이 해결해주고 자범죄는 내가 해결한다고. 아닙니다. 자범죄도 하나님이 해결해주는 거예요. Какой-то человек говорит, Бог разрешает только духовное. На самом деле нет, Бог и на самом деле мирское разрешает. 이걸 두 개를 분리하는 사람이 있더라고요. 자범죄는 내가 노력해가지고 안 짓는다고 생각해요. 아닙니다. 은혜가 임해야 그것도 안 짓는 거예요. И человек не совершает преступление на этой земле не потому, что он старается это, а потому, что это тоже Божья благодать. 여러분 나도 모르게 분노가 일어나고 막 격동이 일어나 보세요. 그럼 자범죄 짓게 되거든요. И попробуйте вот разозлиться, иметь на кого-то злость, это преступление может произойти. 근데 하나님의 은혜로요. 왠지 그렇게 화가 안 나. 사람을 이해가 되고 뭐 그 사람에 대한 입장도 배려가 되고 그러면요 자범죄는 그만큼 줄어드는 거예요. Но преступление, оно становится все меньше. Почему? Потому что Бог ему не дает так злиться. 그러니까 이게 자범죄도 다 하나님의 은혜 안에서 되는 건데 이걸 이상하게 어떤 사람은 분리를 하더라고. Такая преступность тоже внутри Божьего благодати, то, что человек не совершает это. 그거 분리하는 게 종교적인 겁니다. Религия – это то, что отделяет. 인간이 뭔가 노력을 해야 될 거라고 하는 건 노력도 하나님이 은혜를 안 주면 못 하는 거예요. И старание человека тоже без Божьей благодати невозможно. 자, 그다음에 세 번째 뭐냐면 이사야 7장 14절이에요. И третье – это от Исаия 17. 임마누엘의 축복입니다. И это благословение Иммануила. 하나님을 만나는 그 길 대신 그리스도가 지금 나와 함께 한다는 거예요. То, что Христос, который ведет нас ко встрече с Богом, пребывает сейчас вместе со мной. 그래서 우리는요, 사실은 하나님을 만난 사람들이에요. И по правде мы те люди, которые уже встретились с Богом. 원래 기독교인이라는 걸 릴리전이라고 하는 말이 다시 만난 사람들이란 뜻이거든요. И христианин – это обозначает люди, которые заново встретились. 우리는 아담의 후예였기 때문에 하나님과 분리되어 태어났다가 그리스도 안에서 하나님을 다시 만난 사람들이에요. То, что из-за Адама, когда мы уже родились, мы уже были отдалены от Бога, но мы уже те люди сейчас, которые встретились заново с Богом. 그래서 크리스찬은 원래 예수 그리스도를 믿는 사람이란 뜻이지만 그 근원에 들어가면요 재결합자란 뜻이 있는 겁니다. И христианин тот человек, который уверовал в Иисуса Христа, но если войти глубже в смысл, человек, который заново 그게 встретился с 영어의 Богом. 어원인 릴리지온이라는 단어의 근원이 다시 재결합시킨 사람들, 하나님을 다시 만난 사람이란 И это основная часть этого слова обозначает христианство. 이제 그거를 이제 종교라는 단어로 번역을 이상하게 해서 그렇지 그때는 재결합자 이런 단어가 우리나라에 없었기 때문에 그냥
불교인들이 쓰는 종교란 단어를 거기다가 그냥 붙여버린 거예요. 사실은 기독교인들은 재결합한 사람들이란 뜻입니다. И по правде христиане те люди, которые заново встретились с Богом. 이게 영세전에 내게 온 복음이에요. И это Евангелие, которое пришло ко мне уже, которое было скрыто со времен. 근데 이 복음은 어떻게냐? 감춰져 있었다라는. Но говорится, что было с этим Евангелием, она была сокрыта. 이게 무슨 얘기냐면요. 하나님이 드러내주지 않으면 알 수가 없는 거예요. И мы не можем познать это, если Бог нам ее не откроет. 그러니까 여러분 사람들이 복음 잘 모르는 것은 지극히 정상인 겁니다. То, что многие люди не знают Евангелие, это нормальное явление. 왜냐? 하나님이 비밀로 감춰놨기 때문에. Почему? Потому что Бог это сокрыл как одна тайна. 신기하게요. 성경을 10번 읽어도 복음 이해 못하는 사람은 못해요. 왜? 하나님이 감추는 봉인시켜버린 거예요. Как ни странно, человек, прочитавший 10 раз Библию, не понимает об Евангелии. Почему? Потому что Бог сокрыл это как тайну. 그래서 성경은 이렇게 얘기합니다. 하나님이 그 성경을 그 복음을 알리고 싶은 사람에게만 그것이 열린다. И Бог сам говорит, что Он откроет Евангелие только тому человеку, которому Он хочет открыть. 제가 성경 옛날 굉장히 많이 읽었어요, 사실. 근데 복음 몰랐거든요. Я давным-давно много раз читал Библию, но на самом деле не знал об Евангелии. 어느 날 성경이 깨달아지더라고요. 이거에 그리스도가 이런 뜻이었어. 그날 하나님이 내게 숨겨졌던 복음을 깨닫게 해준 거죠. В один день я осознал Евангелие, и я понял то Евангелие, которое Бог сокрыл как одна тайна. 교회를 오래 다녀도요, 복음 모릅니다. Даже если люди, хотя много лет в церковь, не знают об 성경 Евангелии. 공부 많이 해도 복음 모르는 사람 몰라요. Очень много людей, которые много раз прочитали Библию, но не знают об Евангелии. 그거는 뭐 그 사람이 지혜가 부족하거나 가르친 사람이 이상하다가 아니라 봉인돼 있기 때문에 그래요. Не потому, что у него мудрость какая неплохая или его неправильно учили, это он от самого значит. 그래서 이사야 6장 9절에 이렇게 말씀하고 있잖아요. И поэтому даже от Исаия говорится так 6:9. 보아도 보지 못하고 들어도 깨닫지 못할 것이다. Человек даже видеть не видит, слышать даже не услышит. 그러나 성경에 또 이렇게 예수님께 그러나 너희에겐 이것이 드러났도다 이렇게 나와요. Но Бог говорит нам, что это вам открылось. 여러분 예수가 그리스도였구나. 그래서 예수님이 왕이요 참 왕이요 참 제사장이요 참 선지자로 오셨구나. 이게 깨달아졌다. 그 얘기는요. 하나님이 내게 알게 해주신 거예요. То, что вы понимаете о Христе как мой истинный царь, священник и мой пророк, это то, что Бог вам сам это дал познать. 그러니까 영세전에 감췄던 복음이 내 깨달았다. 이거 얼마나 감격스러운 건지 몰라요. Я не знаю, насколько это такое глубокое, то, что Евангелие, которое было сокрыто со времен, ко мне явилось. 오늘 여기 계신 분은 그래서 특별히 하나님께 은혜를 입은 사람들이다. И все те люди, которые сегодня здесь, вы все те люди, которые особенно получили Божью благодать. 그러니까 여러분이 자꾸 이런 말 하면 안 돼요. 나는 은혜를 못 받아서. 도대체 무슨 은혜를 또 더 받고 싶은 거예요? 하나님이 그 봉인된 걸 열어줬는데 뭘 더 받고 싶어요? 정말 최고의 것을 알았잖아요. И не говорите больше так, что я не получил благодать. Вы уже получили наилучшую благодать. 그래서 이렇게 얘기합니다. 이 복음은 은혜 입은 사람들에게만 계시된 것이다. 이렇게 표현. Говорится, что это Евангелие откроется только тем людям, которые получили Божью благодать. 그래서 26절에도 뭐요? 그 신비의 계시를 따라 이렇게 나오거든요. И в 26 стихе об этом говорится, «Премудрому Богу». 계시란 단어가 무슨 말인지 아세요? И знаете ли вы, что это обозначает? 하나님이 인간에게 당신을 드러낸다 할 때 쓰는 단어가 계시입니다. Если сказать, ну, которое явлено. 계시가 그런 거예요. 하나님이 인간에게 당신을 나타내 주는 거예요. 그때 그걸 계시라고 하는 거예요. И говорится, что через Писание пророчества, то, что Бог перед человеком это 그러니까 показал. 하나님이 신비한 계시를 우리에게 보여주었다는 거예요. И Господь нам показал большое. 그러니까 여러분은 정말 대박을 받은 겁니다. И вы те люди, которые сорвали куш. 아멘. Аминь. 예. 자, 이게 이제 성경에 나온 노아 또는 우리가 말하는 아브라함, 모세 이 사람들이 그 계시를 받은 사람들이죠. Что Ной, что Авраам, что Моисей, это те люди, которые получили пророчество. 아니 아브라함이 갈대우르에서 우상 숭배하는데 어느 날 하나님이 그에게 계시로 나타난 거예요. 내가 만군의 하나님, 창조주 하나님이라고 나타난 거예요. 그래서 아브라함이 안 거지. 아브라함에서 공부해서 한 게 아니라니까. Авраам познал Бога не потому, что он учил о нем, а в один день Бог явился к Аврааму. 하나님이 여러분에게도 계시하여 나타난 줄로 믿습니다. Я верю, что Бог и к вам через пророчество явился. 그래서 바울이 이런 얘기를 해요. 로마서 5장 8절에서 И от Римлян 5 главе 8 стихе Павел говорит так. 우리가 아직 죄인 되어 있었는데
어떻게 내가 하나님을 알게 됐을까? 어떻게 이 복음을 알게? 내가 죄인이야. 나는 알 수 없는 수준이었는데 주님이 내게 나타내 주셨구나. Он сказал так, когда мы еще были грешниками, Бог уже явился к нам. Как 그래서 это было 이거를 возможно? 은혜라고 했고요. 이거 선물이다 이렇게 표현한 거예요. И смотря на это, он сказал, что это благодать и Божий подарок. 여러분 오늘 최고의 은혜를 입었고 최고의 선물을 받으신 겁니다. И сегодня вы получили наилучшую благодать и получили наилучший подарок. 두 번째입니다. 이제는 나타나신 바 된 나의 복음 이렇게 나와요. И второе говорится, ныне, которое явлено мое Евангелие. 26절에 보면 이제는 나타내신 바 되었으며 이렇게 나오거든요. В 26 стихе говорится, но которое ныне явлено. 이제 하나님이 내게 당신을 드러냈다는 거예요. Говорится, что Бог, Он явился перед человеком. 어떤 사람은 너무 늦게 이 복음을 알아가지고 후회하는 사람도 있거든요. Есть один человек, который очень поздно познал об Евангелии и сожалел об этом. 조금만 내가 더 일찍 알아서 얼마나 좋았을까 이런 분들도 간혹 있잖아요. Иногда же бывают такие люди, говорят, а что было бы, если бы я чуть-чуть пораньше познал об 왜 Евангелии? 렘넌트 때 축복이라고 하냐면 렘넌트 이걸 깨달았다. 그럼 정말 대박이야 대박. Почему мы говорим, что равняйте благословен, если они в своем молодом возрасте познали Евангелие, это большой куш. 이제 내게 나타났다는 거예요. 지금 하나님이 내게 지금 나타내 주신 거예요. Говорится, что сейчас Бог передо мной явился. 어떻게 나타날까요? Как Он является? 자, 하나님이 내게 어떤 식으로 나타날까요? И как Бог является перед нами? 자, 하늘에서 탁 이렇게 글자가 보일까요? Или что, нам с небес какое-то знамение, 막 надпись 소리가 막 появляется? 들릴까요? Или мы слышим какой-то голос с небес? 그 경우는 아주 특별한 경우 있어요. 이게 바울 같은 사람. И это как Павел, например, это очень особенный случай. 바울아, 바울아. 이거는 뭐 바울에게 막 그때 사울아, 사울아 그랬죠. 그러니까 직접 나타난 경우가 있죠. Бывает, что как Бог явился перед Павлом, в то время, говорят, он созвал Саула. 예, 근데 그것도 사실은 조금 배경을 보면 그냥 나타난 게 아니고요. 누군가를 통해서 이 바울이 복음을 들을 기회가 있었어요. Но это не просто было, а у Павла был такой шанс через кого-то услышать о Боге. 복음을 한 번도 안 들었는데 복음을 알았다? 그건 있을 수 없는 겁니다. Человек, который ни разу не слышал об Евангелии и сегодня утром познал, это невозможно. 하나님이 내게 나타날 때, 그 복음이 나타날 때 오는 첫 번째 조건이 뭐냐면 전도자를 통하여 복음을 듣게 하신다는 거예요. Первый критерий, как я познал Евангелие, через благовестника Бог дает мне услышать о нем. 여러분, 누군가가 나한테 복음을 말해주지 않았다 하는데 어떻게 복음을 알겠어요? Если мне никто не говорил об Евангелии, как я сам в одиночестве могу знать об этом? 사도 바울도요. 스데반이 복음을 설명하는 것을 다 들어봤어요. Апостол Павел, он хорошо слушал все те проповеди, которые говорил Стефан. 다 들었지만 그때는 깨달아지지 않았을 뿐이죠. Даже если он слушал от Стефана Евангелие, он не понимал. 그가 기독교인을 핍박하러 가는 중에 다메섹이라는 곳에서 그때서 들었던 말씀이 아 이런 뜻이었어 하고 그때 깨달아진 것이지 사실은 이전에 이미 들었던 겁니다. Он был гонцом христиан, но именно идя по пути в Дамаск, от Бога он услышал голос и осознал об Евангелии, которое он ранее 그 слушал. 사도 바울이 이렇게 얘기해요. 이건 바울이 얘기해요. 자기의 경험을 가지고 바울이 로마서 10장 14절로 17절에서 이렇게 얘기합니다. И Павел сам то, что испытал, говорит так от Римлян в 10 главе, с 14 по 17 стих. 전해주는 사람이 없는데 어떻게 들었으며 듣지 않았는데 어떻게 믿었으며 믿지 않았는데 어떻게 구원을 받았겠냐. 그러므로 누군가로부터 어떤 과정을 통해든 너희는 복음을 들었을 것이다 이런 거예요. Говорит, ну как призывать того, в кого не уверовали, кого веруют того, о ком не слыхали? 그러면서 뭐라고 하죠? 믿음은 들음에서 на는 것이다. Говорит, вера исходит от слушания. 아, 내가 믿어진 것도 사실은 전에 들었던 것이 있었기 때문에 믿어진 거야. 이렇게 하는 거예요. По правде, я почему верю? Потому что ранее есть то, что я уже слушал. 그리고 전에 한 번도 안 들은 사람이 그냥 깨닫는다? 그건 있을 수 없는 겁니다. Человек, который ни разу не слушал об этом, в один день сам как-то осознал, это невозможно. 자, 그래서 고린도전서 1장 21 이건 또 사도 바울이 한 얘기예요. 본인의 경험을 가지고 이거 쓰는 거거든요. 이렇게 얘기합니다. 전도에 미련한 것으로만 하나님의 지혜를 알 수 있다. И 1 Коринфянам, 1 глава, 21 стихе Павел говорит, «Ибо когда мир своей мудрости не познал Бога в премудрости Божьей». 그러니까 이 복음이라고 하는 어마어마한 지혜는요. 전도라는 방법을 통해서 만 알 수 있다. 그 외에 다른 게 아니라는 거예요. И эта мудрость Евангелия можно познать только через проповедование, и кроме 그러니까 нельзя. 우리가 막 도서관에 가서 책을 엄청 읽었더니 깨달았다. 이건 있을 수 없어요. 복음을 전해 들어야 되는 겁니다. И невозможно, когда мы идем в библиотеку, сами читаем, осознаем Евангелие, мы должны от кого-то услышать.
또 이제 복음이 내게 나타나려면 또 조건이 두 번째가 하나 있어요. 그게 뭐냐면 Есть второй критерий, что нужно, чтобы это Евангелие явилось передо мною. 자신의 한계와 원죄의 심각성이 깨달아질 때 알게 됩니다. И человек начинает познавать об этом только тогда, когда познает о проблеме первобытном 여러분 우리가 грехе. 복음을 들어도요. 이상하게 복음을 들었는데도 못 알아듣는 사람이 있어요. 그게 뭐냐? 자신의 한계와 원죄의 심각성을 이해 못하면 이 복음이 와닿지 않아요. Есть человек, который даже слушая по Евангелию не понимает. Почему? Потому что он не знает о первобытном грехе, об этом худшем состоянии, и у него есть 그래서 только свои мысли. 내가 한계를 가지고 있다고 하는 건요. 사실은 영적인 의미로 말하면 굉장한 축복입니다. Человек, который имеет грань, духовными словами можем сказать, что он очень 왜 благословенный. 부자가 천국 들어가는 게 낙타가 바늘길을 뚫은 것만큼이나 더 어렵다라고 한 말은 부자기 때문이란 말이 아니고 이 부가요 잘못하면 자기 한계를 덮거든요. 아, 난 돈 있으니까 부족한 게 없어. 이럴 수 있고 그래서 그렇다는 거예요. Почему говорится, богатому человеку тяжело попасть в рай не потому, что он богатый, а потому, что он своим богатством может закрыть свою дорогу. 이건 단지 돈만 그런 게 아니에요. 지혜도 마찬가지예요. 세상 지혜 많은 사람이 그것 때문에 자기 한계를 못 느낄 수 있어요. 그것 때문에 복음 몰라요. И есть человек, который имеет мудрость этого мира, и у него есть своя грань, и он не может превзойти это. 그러니까 똑똑하다 하는 사람, 난 잘났다는 사람, 뭐 배경 좋다는 사람, 돈 많다는 사람 이런 사람이 왜 영적인 의미에서는 굉장히 위험하냐면 한계를 그것이 덮어버리기 때문에 그래서 이 복음을 알기가 너무 어렵다라는 거예요. Почему мудрые, успешные, богатые люди, им тяжело? Потому что они своей гранью закрывают свою дорогу тем, что они говорят, что они ни в чем не нуждаются. 그래서 고린도서 1장 그 27절, 28절에 보면 바울이 이런 말을 해요. 미련한 자, 약한 자, 천한 자, 멸시받는 자들이 왜 축복이냐면 그것 때문에 그 연약함이라는 것을 알고 있기 때문에 쉽게 복음을 이해하더라. И 1 Коринфянам 1:21. Почему Павел говорит, что немощные, они наоборот благословенны? Потому что они еще легче понимают, потому что они ничего не имеют. 여러분이 여기 계신 여러분이 왜 이 복음을 들으면서 여기 계신지 아세요? 여러분이 한계를 이미 인정하고 깨달았던 거예요. Знаете ли вы, почему вы все люди, которые здесь находитесь? Почему? Потому что вы уже все поняли свою грань. 막말로 여러분이 계획한 대로 다 하고 원하는 대로 다 성공하고 갖고 싶은 건 다 갖고 뭐만 하면 돈을 무조건 벌고 나는 한 번도 실패라는 거 경험이 없었고 그러면 여러분 복음 들었겠어요? Услышали бы ли вы об Евангелии, если бы вы уже были успешны, ни в чем не нуждаетесь, у вас все хорошо? 생각해 보세요. 여러분이 한 번도 아픈 적도 없어. И попробуйте подумать, вы еще ни разу не 난 한 болели. 번 딱 보면 다 기억나. Или вы уже все помните, что было 손만 대면 무조건 давно. 돈 생겨. Или когда вы уже кладете свою руку, у вас деньги 사람 появляются. 쳐다보면 다 내 친구가 되고. Или вы смотрите на человека, а этот человек уже 나를 моим 미워하는 사람 другом 아무도 является. И никто меня не ненавидит. 그 이제 신적 경지들은 이 사람 복음 알겠어요? Этот человек может познать Евангелие? 교주가 되지. Он станет каким-то, может быть, 이 вожатым. 사람은 복음 몰라요. Этот человек не знает Евангелия. 근데 보세요. 뭘 해도 잘 안 되지. 한 마리 봐도 애워지지도 않지. Ну, 돈을 попробуйте 벌려고도 подумать, у нас 잃는 게 ничего не 많지. получается сейчас. 이게 복음으로 들어간 최고의 지름길이다. И это самый лучший путь, чтобы войти в Евангелие. 하나님의 은혜를 깨닫게 되는 거예요. Потому что вы осознаете о Божьей благодати. 사도 바울도 마찬가지예요. Апостол Павел тоже так. 로마서 7장 24절에 뭐라고 얘기합니까? От Римлянам в 7 главе 24 стихе что 오호라 говорится? 나는 곤고한 자로다. Что я был грешником. 이 사망의 몸에서 누가 나를 건져내랴. И кто меня спас от этой смерти? 이 사람은 배경도 좋고 돈도 있었어요. 똑똑한 사람이에요. 근데 되는 일이 없는 거예요. 엄밀하게 인간으로 말하면 뭔가 늘 고민이고 늘 걱정이고 염려되고 뭔가 되는 게 없어. 그리고 태어나기를 왜 나는 이스라엘 태어났을까? 내가 로마도 아니고 뭔가 한계가 있는 거예요. 그때 그가 복음을 깨달을 수 있었다. И именно в то время, когда у него было много проблем, он тогда смог познать об Евангелии. 더 놀라운 것은 원죄의 심각성을 알았다는 거예요. И еще одно, что он познал о состоянии, о худшести 인간이 первобытного 뭐 греха. 아무리 몸부림쳐도 안 되는 이유는 다름이 아니라 하나님을 떠났기 때문에 안 되는 거구나. 이걸 알았다는 거지. И это человек, который понял, что, оказывается, у человека не получается. Почему? Потому что он отошел от Бога. 그래서 인간의 한계와 영적인 비밀, 특히 원죄를 안다는 것은요. 영적인 세계로 말하면 가장 지혜로운 사람이에요. Человек, который духовно
Очень мудрый тот человек, который знает о первобытном грехе. 요거 못 알아듣는 사람이 가장 바본 거예요, 사실은. А самый безумный человек тот, который не понимает об этом. 또 하나는 우리가 이제 복음을 언제 나타나느냐면 그리스도의 능력이 깨달아질 때요. И еще когда является нам это Евангелие, когда мы начинаем понимать о силе Христа. 여러분 우리가 왜 예수 그리스도가 아니면 안 되냐라고 깨달아지냐면요. 이래서 그리스도가 아니면 안 되는구나라는 것이 내가 삶에서 깨달아진다는 거죠. И мы даже в нашей жизни познать, что кроме Христа ничего не выйдет. 예수님 제자들은요. 예수님이 이분이 그리스도구나를 보여주기 위해서 막 죽은 자 살리고 무리도 걷고 오병이 귀족 보여줬던 거예요. 그걸 보니까 야 이건 사람이 할 수 있는 게 아니었구나. 이거 봤겠죠. 그래서 그들이 복음에 대한 관심을 갖게 된 거 아니겠어요? Люди увидели, какие чудеса совершал Иисус, оживотворял мертвых, давал 5000 знамений чудес на людей. Если люди, смотря на него, поняли, что это не простой человек. 여러분 정말 여러분에게는요 복음의 안에서 복음으로만이 할 수 있는 체험이 있어야 돼요. И внутри вас должно быть то испытание, которое вы сами испытали. 진짜 복음 알면요 세상이 줄 수 없는 평안이 생깁니다. Если попробуйте познать Евангелие, у вас будет тот мир и покой, который вам этот мир не даст. 굉장한 체험이에요 그것도. И это самое большое испытание. 세상이 줄 수 없는 기쁨도 있어요. И есть такая радость, которую вам мир не может дать. 야, 내가 정말 은혜 받은 사람이고 내가 축복받은 감사가 나와요. 그러면 우리는 그리스도 안에서 주는 그 축복이 깨달아지는 И 거예요. вы начинаете понимать, сколько вы должны благодарить. 그러면 이런 고백을 하게 되는 거죠. И вы начинаете исповедоваться так. 사도행전 4장 12절에 베드로의 고백이에요. Как Деяние, исповедь Петра, 4 다른 глава, 이로서는 13. 구원 얻을 수 없나니 천하 사람 중에 구원 얻을 만한 다른 이름을 우리에게 주신 일이 없음이니라. И в 12 стихе говорится, «Ибо нет другого имени под небом данного человеком, которым надлежало бы нам спастись». 그리스도가 아니고서는 예수 그리스도가 아니고서는 구원이라고 하는 것은 거의 불가능한 것이구나. 이렇게 깨닫게 돼요. И человек начинает понимать, что, оказывается, кроме Иисуса Христа невозможно получить спасение. 세 번째입니다. Третье. 세세 무궁하도록 있는 나의 복음이에요. Говорится, мое Евангелие, которое будет вечным. 이 복음은 영원히 존재하는 복음이에요. И это Евангелие, которое будет вовек. 여러분, 이 복음은 이 살아있는 동안에만 영향을 주는 게 아니고요. 나의 영원한 삶까지 연결되는 겁니다. И это Евангелие будет не только тогда, когда я жив на этой земле, а будет вечно. 모든 사람은 한 번 죽을 것이고 그 다음에 심판이 있을 거라 그랬어요. И нам было сказано, что все люди один раз умрут и 그렇죠? получат 모든 суд. 사람은 죽습니다. Все люди умрут. 그리고 모든 인간은 심판 앞에 설 겁니다. И все люди предстанут перед судом. 그 심판 앞에 섰을 때 그 심판을 받지 않게 하는 그것이 바로 오직 복음이에요. И это только Евангелие, которое нас спасет от суда. 그래서 요한복음 3장 16절에 이런 말씀이 있어요. И поэтому от Иоанна говорится так. 그 독생자 예수 그리스도를 믿는 자들은 영생을 얻을 뿐만 아니라 17절에 보면 그들은 심판에 이르지 아니한다. И люди, которые уверовали в Иисуса Христа, не только получают спасение, они также не стоят перед судом. 여러분 그래서 그리스도 안에 있는 자는 심판과는 아무 상관이 없는 거예요. И поэтому человек, который находится внутри Иисуса Христа, он никакого не имеет отношения с судом. 사람들이 왜 죽음을 두려워하는지 아세요? Знаете, почему люди боятся смерти? 물론 사랑하는 사람과 이별에 대한 것 때문에 두려워할 수도 있지만 더 두려워한 것은 내가 지옥 갈까 봐. 이 심판에서 내가 이게 심판을 통과할 자신이 없다고 하는 거예요. 여기서 오는 두려움이 굉장히 큰 거예요. И в основном люди боятся смерти, потому что они боятся суда. А вдруг они попадут в рай, в ад, и не смогут попасть в рай. 근데 그리스도 안에 있는 자는 심판 자체가 없어요. Но человек, который находится внутри Иисуса Христа, у него нету суда. 그냥 특혜로 들어가는 거예요, 천국을. Он просто в особенном случае идет в 무슨 рай. 말인지 이해하세요? Понимаете, о чем я? 그리스도를 모르는 자는요, 그 모든 죄성을 다 확인한다는 거예요. И человек, который не знает Христа, он получает суд над собой. 근데 그리스도 안에 있는 자는 심판 자체, 우리를 묻지 않는다는 거예요. 그래서 프리패스야. И человек, который находится внутри Христа, у него есть билет бесплатный в рай. 그래서 이런 얘기잖아요. 얘 그리스도 하나님의 아들 그리스도 안에 있는 자는 사망에서 생명으로 옮겼느니라. И поэтому же говорят, что человек, который находится внутри Христа, от смерти приходит в жизнь, Сын Бога. 어마어마한 겁니다. И это большое. 그래서 이 복음 안에 있는 자는 죽음도 두렵지 않는 거예요. И человек, который находится внутри Евангелия, он не боится смерти. 왜 기독교인들은 장례라고 안 하고
천국 입성이라고 할까요? Знаете, почему христиане, они не проводят обряд хоронения, а проводят обряд 그리고 отправления? 크리스찬들은 죽었다고 해서 막 울거나 통곡하지 않습니다. И также христиане, когда человек умирает, они не плачут и не орут. 예수님도 그렇게 얘기했잖아요. И Иисус же тоже сказал так. 나는 나사로를 깨러 간다 그랬지 죽었다 이러지 않았어요. 한 번도 죽음이란 단어를 예수님은 쓴 적이 없어요. Иисус ни разу не использовал слово смерть. Он сказал, я иду спасать Лазарея, а не то, чтобы сказать, что он умер. 예수님이 한 말 중에요. 잔다라는 단어를 썼지 죽음이란 단어를 주님은 입에 자체에 말한 적이 없다니까. Господь ни разу не говорил слово смерть, он говорил просто засыпать или спать. 그 나인성 과부의 그 자녀가 죽었을 때도 뭐냐 달리다쿠며 너 잠에서 일어나 내가 너를 깨울게 이렇게 했지. 죽는다. 나사로 죽었대. 나의 친구 나사로를 깨러 가자 그랬지. 죽은 사람 살리러 가보자 이러지 않았다니까요. Когда дочь вдовы, она умерла, Господь не говорил, что она умерла, она сказала, проснись. 이게 나의 복음이에요. И это и есть мое Евангелие. 여러분에게는 영원으로 이어진 하나님의 약속이 주어졌다라. И говорится, что Бог вам дал Божие и обещание, которое с вами навеки. 그러면서 마태복음 28장 20절에 뭐라고 했어요? И также от Матфея 28:20 что было сказано? 내가 세상 끝날까지 너희와 항상 함께 있으리라. До скончания этого века я всегда буду с тобой. 그래서 고린도서 15장 42절로 44절은요. 성도들은 반드시 생명의 부활로 영원한 부활로 천국에 갈 것이다. 이렇게 И 얘기해요. 1 Коринфянам 15 глава говорит, что верующие пойдут в Царствие Божие. 여기에 이렇게 돼 있습니다. И здесь говорится так. 썩을 것으로 심고 썩지 않는 것으로 다시 살아날 것이다. И человек заново оживет в сторону, где никогда не погибнет. 욕된 것으로 심고 영광스러운 것으로 다시 살아나리라. И он начинает заново, будет воскреснет из мертвых. 약한 것으로 심고 강한 것으로 다시 살아나리라. И сеется в уничижении, восстает в славе. 육신의 몸으로 심고 신령한 몸으로 다시 살아나리라. Сеется тело душевное, восстает тело духовное. 그러면서 이렇게 얘기해요. 육의 몸이 있듯이 영의 몸도 있느니라. И в 44 стихе говорится, есть тело душевное, есть тело и 이것이 духовное. 나에게 주어진 세세 무궁토록 있을 복음이라는 거예요. И это мое Евангелие, которое будет со мной до 여러분 веки. 어떻습니까? 과거로부터 현재로부터 영원까지의 그 복음 안에 있는 나예요. И говорится, я, который имеет Евангелие, которое со мной от начала и до конца. 자, 이 복음이 어떻게 되기를 원한다? 전파되기를 원한다. И что Бог желает? Он желает, чтобы это Евангелие 이 распространилось. 복음이 모든 사람에게 전해지기를 원한다는 거예요. Говорится, что Бог желает, чтобы это Евангелие распространилось ко 거기서 всем 이렇게 얘기하는 людям. 거잖아요. 25절에 나의 복음과 예수 그리스도를 전파함은 이렇게 나오잖아요. И в 25 стихе здесь о чем говорится? «Могущему же утвердить вас по благовествованию моему и проповеди Иисуса Христа». 그 이유가 뭐냐? 26절에 나와요. В 26 стихе говорится о 이 причине. 복음을 모든 민족이 믿어 순종하게 하려는 것이다. 이렇게 И 나와요. это Евангелие возвещено всем народам для покорения их в вере. 여러분 이런 복음을 사람들이 제대로 알고 있을까요? И как вы думаете, люди знают об этом Евангелии? 가장 많은 사람들이 이렇게 알고 있어요. 뭐냐면 지금은 막 시달리면서도 나중에 언제 천국 가겠지 이렇게 생각하는 사람도 많고요. Есть такие люди, которые говорят, может, я сейчас как-то страдаю, потом в Царство Божие пойду. 어떤 사람은 천국에 대한 확신도 없으면서 그냥 예수 믿으면 여기서 뭐 먹고 사는 거 좀 해결 좀 되려나 이렇게 사는 사람도 많고요. Есть один человек, который говорит, ой, лучше я буду стараться здесь. 예수 그리스도를 믿으면 문제는 해결됐다고 하지만 그것도 확신치도 않고 그리고 자범죄 맨날 죄책감 속에 사는 사람도 많고요. Есть очень много людей, которые живут внутри чувства вины. 참 복음을 알았다고 하면서도요. 과거의 복음, 현재의 복음, 미래의 복음 하나도 정립돼 있지 않은 사람이 대부분이에요. Очень много людей, которые говорят, мы знаем Бога, но они еще захвачены Евангелием прошлого, настоящего и будущего. 그래서 오늘 사도 바울이 이 제자들에게 준 말씀입니다. 이 복음이 모든 민족에게 전해져서 그들이 믿고 그 복음에 순종하기를 원한다. И сегодня Павел говорит своим ученикам, что он желает, чтобы все ученики покорились и проповедовали до конца.
그래서요 우리가 세계복음화는 하나님 우리에게 간절히 원하는 하나님의 절대 계획이에요. Евангелизация всего мира – это Божий абсолютный план, от которого Он желает 그래서 от нас. 237 5천 종족 그건 무슨 얘기예요? 복음 안 들어간 모든 나라와 종족을 다 얘기하는 거예요 말이에요. 237 237개 나라가 복음을 거의 안 들었고 5천 종족이나 지금 복음을 안 들었다면 그것이 우리가 전해야 할 대상들이다. И 237 стран, и 5000 племен – это те места, где ни разу не было проповедано об Евангелии. 이 말을 예수님은 딱 한마디로 얘기해서 사도행전 1장 8절에서 땅 끝까지 복음의 증인되라. И Иисус это слово вкратце сказал в Деянии 1:8: «До края земли станете мне 두 свидетелями». 번째는 뭐냐면 이 복음으로 너희를 능히 견고하게 하실 것이다. И второе говорится, с этим Евангелием утвердить вас. 여러분 이 복음이 희미하잖아요. 그러면 계속 살면서 시달리고 속고 염려하고 걱정하고 이렇게 살다 간다니까요. И если Евангелие не будет утверждено, то человек, пока он живет в этой жизни, он будет обманываться, 그래서 오늘 колебаться. 본문에 나오잖아요. 25, 26절 마지막 절에 보면 이 복음으로 너희를 능히 견고하게 하려는 것이 하나님의 뜻이다. И в 26 стихе говорится, чтобы было ради того, чтобы возвещено всем народам для покорения и вере. 여러분 이 복음 알고 나면요 걱정할 게 없는 거예요. И после того, как вы познаете об этом Евангелии, вам не нужно ни о чем переживать. 우리 랩런트들도 좀 걱정을 좀 안 했으면 좋겠어요. И я желаю, чтобы наши ремнанты тоже не переживали. 공부 좀 못할 수 있어요. 그거 걱정하지 마세요. Учеба, да, у вас могут быть плохие оценки, но вы не переживайте 부모님 об этом. 물어보세요. 부모님은 공부를 잘했냐고. Спросите у своих родителей, они хорошо учились разве? 할 말 없어요. Они ничего не могут вам сказать. 그것이 우리 인생을 좌우하지 않아요. Потому что учеба не может управлять нашей жизнью. 주어진 일이니까 열심히 해요. 지금 그게 여러분의 역할이고 직분이니까. 그러나 그게 좀 안 된다고 해서 내 인생 끝났다 이렇게 생각하는 것은 정말 사단에게 속는 거예요. Конечно, это ваша одна роль в вашей жизни, но вы не должны быть сатане, имея это. 참 우리 랩런트들은요, 뭐 조금 요만한 거 안 되면 막 거기서 생을 막 포기하려고 하더라고 막. И наши ремнанты, как ни странно, если у них одно маленькое не получается, они уже свою 나는 жизнь 대학을 안 나왔으니 어떡하? 나는 뭐 아니 그거는요 인생 긴 인생 중에 작은 정말 그 쌀알 같은 사건에 불과한 거예요. И в их жизни, в долгой жизни, это как одна маленькая история, но они из-за одного теряют надежду. 어쩌면요 오늘 말씀드린 이 복음이 여러분 믿어지잖아요. 그럼 여러분의 인생은 이때부터 또 완전 달라집니다. Или когда сегодня, слушая слово, вы начинаете понимать, с этого момента ваша жизнь начинает меняться. 세상 사람이 말하는 그 학문이 여러분의 인생에 더 효과적이겠어요? 하나님의 말씀이 여러분의 인생에 더 효과적이겠어요? 한번 Божье 생각해 слово 보세요. вам дает влияние в вашей жизни, или учеба вам дает влияние? 우리가 정말 이 진짜 지혜를 모르고 살면은 뭐 헛똑똑이라고 하지 뭐 알기는 많이 아는 것 같은데 맨날 시달리다 사는 거예요. Если мы будем жить, не зная об этом Евангелии, даже если мы будем жить или учиться, мы просто будем жить этой жизнью. 복음 안에 있어야 내 인생을 견고하게 세울 수 있는 줄로 믿어요. Я верю, что жизнь внутри Евангелия мы можем поставить нашу жизнь твердо. 그래야 여러분 인생 무너지지 않아요. И только так ваша жизнь, она не разрушится. 그 무너지는 사람들 보세요. 공부도 잘하고 좋은 대학 나왔는데도 그냥 뭐 정치가들 보세요. 그냥 갑자기 무너지면 뭐 자살도 하고 세상의 것이 그 힘 하나도 없습니다. 그거. Посмотрите на влиятельных людей, на политиков, которые одно не получится, они заканчивают жизнь суицидом. 복음보다 강한 건 없다. И нету ничего сильнее, чем Евангелие. 정말 믿으시기 И 바랍니다. я желаю, чтобы вы правда верили в это. 그래서 이 복음이야말로 우리의 인생 가장 행복하고 강하고 단단하고 영원한 나의 인생의 반석이 되는 줄로 믿습니다. Я верю, что это Божье Слово для меня станет камнем моей жизни. 그래서 복음만이 세상을 살리고 복음만이 나를 강하게 할 수 있거든요. И только Евангелие может спасти этот мир, и только Евангелие может сделать меня сильным. 이 복음의 비밀을 오늘 또 여러분이 현장에서 정말 날마다 누리길 주의 이름으로 축원합니다. Именем Господа желаю благословлять, чтобы это Евангелие было в вашей жизни, вы всегда наслаждались на ваших местах действия. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя. 오늘 나의 복음을 다시 한번 과거의 복음화, 현재의 복음화, 미래의 복음화의 관점에서 살펴볼 수 있도록 말씀으로 주신 것을 감사합니다. Благодарим Тебя, Господи, что сегодня Ты дал нам Слово, мое Евангелие,
영세전에 감추었던 그 복음이 이제 나타난 바 되었을 뿐만 아니라 세세 무궁토록 있을 나의 복음을 주심을 감사드립니다. Мы благодарим Тебя, что Евангелие, которое было сокрыто со времен, явилось ко мне и стало моим 이 Евангелием. 복음의 능력으로 세계를 살리고 나를 든든히 세워가도록 축복해 И 주옵소서. Господь благослови нас, чтобы, имея это Евангелие, мы оживотворили этот мир и ставили себя 예수 сильными. 그리스도의 이름으로 Именем 기도하옵나이다. Иисуса Христа молюсь. Аминь. Аминь.